Ustadz, kenapa kalau ada laki-laki yang ingin melamar saya ragu. Saya sempat mau berumah tangga tapi gagal. Usia saya sudah 31 tahun. Apa amalan yang paling baik agar dimudahkan? Hati yang terganggu oleh setan. Kawin tak kawin, kawin tak kawin, kawin tak kawin, kawin tak kawin. Maka itu salah satu godaan setan. Alladzi waswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Maka perempuan laki-laki yang ragu-ragu ini diruqyah. Nanti dibacakan ke telinganya ayat Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la naum. Jinnya keluar. Hai jin, kenapa kau ganggu anak gadis ini? Keluar. Kenapa kau ganggu? Kenapa kau ganggu? Aku mengganggu dia karena dia memakai celana aku. Celana jin dipakai. Mengamuklah jin tuh. Sampai menjerit, Pak. Tolong, tolong. Nah, jangan lagi pakai celana-celana jin. Alhamdulillah, dari ujung ke ujung tak ada pakai celana jin. Rok panjang, baju panjang, jilbab tertutup semua. Tak ada yang nampak rambutnya. Itu ada rambut. Oh, laki-laki. Jangan biarkan mereka keluar rumah tak pakai jilbab. Kenapa? Karena jin hantu akan mengganggu. Ustadz Somad, sebetulnya jin itu apa bedanya dengan alien? Alien tak ada. Jangan banyak nonton film alien. Jin terbagi dua. Ada jin yang ikut waktu kita lahir. Waktu saya lahir ada jin yang ikut. Namanya jin Qorin. Makanya nanti kalau saya mati, tiba-tiba ada orang Medan kerasukan setan. Oh, assalamualaikum. Macam Ustadz Somad, akulah dia. Itu bukan saya, roh saya sudah dijaga Allah Ta'ala. Itu adalah jin Qorin. Tahu dia jadwal saya kemana-mana. Tahu, itu jin Qorin. Tapi ada pula jin yang tidak menyertai orang. Dia di bawah pokok kayu, di mana. Itu namanya jin nonjok. Tak jelas kerjanya. Di warung-warung kopi, di mana itu. Nah, makanya kalian baca doa. Pagi sebelum keluar rumah, baca Qul Huwallahu 3 kali. Berapa kali? Qul ambil falak sekali, Qul ambinas sekali, Al-Fatihah sekali, ayat kursi sekali, pangkal Al-Baqarah 5 ayat sekali, ujung Al-Baqarah 3 ayat, lillahi mafis 3 sekali. Kalau mau cepat betul, Qul Huwallahu 3 kali, Qul falak sekali, Qul binas sekali, Al-Fatihah sekali. Kalau keras betul, bacakan ke dalam air, diminum. Minumnya jangan tangan kiri, karena setan minum tangan kiri. Jangan minum tangan kiri. Udah ngaji minum tangan kiri, setan minum tangan kiri. Kalau ada orang minum tangan kiri, kata setan, ini saudaraku ini, kata dia. Yang ini jangan goda, saudaraku ini. Sama kami sama-sama minum tangan kiri. Oleh sebab itu maka dijaga betul adab-adab kita. Mudah-mudahan doa sendiri-sendiri, tapi nanti kita akan berdoa. Berdoa jangan bentak-bentak Allah. Merayu pada Allah. Wa taubatan qablal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Ini ada doa maut. Cobalah bawa proposal ke Pak Gubernur. Kami mau mohon bantuan 3 sak semen. Tentu dapat. Kalau tak ada kerikil pun jadi. Kalau tak ada semen, ada pun keramik setengah kotak. Kalau tak juga ada, parah kali ya. Coba kalau bentak-bentak, kerikil, semen, panggil security. Satpol PP, tangkap, gila ini. Doa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan Ustadz Somad ialah enak, Ustadz Zulfikar Hajar ialah, para habaib ialah enak berdoa. Mereka bisa bahasa Arab. Doa itu yang pakai bahasa Arab cuma 4. A'udzubillah, bismillah, alhamdulillah, solawat. A'udzubillah, bismillah, alhamdulillah, solawat. Sisanya tidak usah lagi pakai bahasa Arab. Bismillah, ya Allah, anakku sekolah di Medan, jauhkanlah dia dari narkoba, jauhkan dia dari zina. Jangan sampai dia ngambil duit di ATM, tiba-tiba ada orang menepuk bahunya dari belakang. Tatap mata saya, tatap mata saya. Jauhkan dia dari pacaran, selamatkanlah dia, cepatkan dia selesai kuliah, balik dia ke kampung honorer. Kalau bisa jangan lama-lama, lulus PNS, dapat pula lakinya yang soleh dan solehah. Gitu. Saya tak bisa doa bahasa Indonesia Pak Ustaz. Saya ini orang Jawa Pak Ustaz. Doa pakai bahasa Jawa. Iki bojone orang tukau wis perang-perang deno ngalor kidul ngetan piye iki ya Allah.
Saya bukan orang Jawa Pak Ustaz, saya orang Padang Pak Ustaz. Aduh apa kayak bahasa Minang? Iko banyak banan kan minta karena markam anak-anak balaki alun bini, anak pertama alun balaki nang kedua alun babini nang sampai bacarai pulau. Minta kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, oleh sebab itu maka minta kepada Allah. Berdoa jangan terlalu detail. Ini ada orang doa detail. Ya Allah, ini ada jual tanah 2 meter 5 kali 30 meter, sebelah kanan bersempadan dengan Pak Gubernur, depan jalan raya, harga masih nego. Berdoa jangan pula terlalu umum. Ini ada orang doanya umum. Ya Allah, sebenarnya banyak yang mau kumintakan padamu, tapi rasanya tak perlu ku jelaskan satu persatu, karena aku yakin kau tahu yang ku mau. Doalah. Berdoa di masjid jangan kuat-kuat, dalam hati saja. Kalau doa sendirian, jangan doa di masjid kuat-kuat. Ya Allah, suamiku sering keluar kota, aku khawatir dia selingkuh. Ditanya kawan, sama siapa? Nah, yang selama ini tak mau berdoa, ada orang tak mau berdoa. Kok kenapa tak berdoa? Kok kenapa tak berdoa? Aku Pak Ustadz malas berdoa. Yang lama aja belum kabul, kenapa tambah lagi yang baru? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ini kemenangan karena doa ulama, orang-orang soleh, orang-orang yang baik. Maka kita lanjutkan berdoa ini insyaallah. Tadi saya mulai ceramah jam 9:30, jam 9, sekarang jam 11 kurang 15. Pokoknya lama lah udah. 7 kultum, kuliah 75 menit. Mudah-mudahan yang menetes keringatnya menjadi tetesan pahala amal ibadah. Ala hadhihi niyyah wa kulli niyatin salihah, untuk niat yang baik Sumatera Utara ke depan. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma ja'al hadza baladan aminan mutmainan yatihi min kulli makan. Jadikan Sumatera Utara negeri yang aman, tentram, jauh dari malapetaka ya Allah. Allahumma dafa'na al-ghala wal waba wal fahsya wal riba wal zina wal munkar. Jauhkan Sumatera Utara dari malapetaka, bencana riba, zina, narkoba, perbuatan keji dan munkar. Allahumma rzuqna imaman adila. Jadikan pemimpin kami pemimpin yang adil, yang amanah, yang baik, yang soleh ya Allah. Allahumma anzilir rahmata wassalamata wal barakata ala hadhil jamaah. Turunkanlah segala kerahmatan, keberkahan kepada seluruh jamaah yang hadir ini ya Allah. La tada' lana dzamban illa ghafarta. Keluar kami dari majlis ini dalam keadaan bersih dari dosa-dosa. Wala dainan illa qadaita. Hutang piutang kami tolong kami melunasinya ya Allah. Wala maridan illa syafaita. Saudara kami ada yang sakit, angkat penyakitnya ya Allah. Wala mayyitan illa rahimta. Yang meninggal dunia curahkan rahmat, ampunan, kasih sayangmu ya Allah. Wala aziban illa zawajta. Yang lajang, yang gadis ingin menikah, mudahkan jodohnya ya Allah. Wala raghiban illa anjabta. Yang ingin punya anak, berikan anak yang soleh dan solehah. Allahumma a'inna, tolong kami ala zikrika, supaya senantiasa berzikir, wa syukrika, bersyukur, wa husni ibadatik, beribadah dengan ibadah yang terbaik. Rabbana hablana minas salihin. Jadikan anak kami anak-anak yang soleh dan solehah. Rabbana hablana min ladunka dzurriyyatan thayyibah. Jadikan generasi ke depan Sumatera Utara generasi yang selamat dunia akhirat ya Allah. Allahumma akhtim lana bihusnil khatimah wa la takhtim alaina bisu'il khatimah. Allahumma ja'al akhir kalamina inda intihai ajalina. Jadikanlah akhir kalam kami ketika ajal kami sampai, yang terakhir keluar dari mulut kami la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim. Pulang dengan tertib, ambil sampah-sampah, buang pada tempatnya, botol-botol tisu-tisu, tunjukkan Islam agama yang tertib, bersih, rahmatan lil alamin. Mohon maaf segala kesilapan, terima kasih segala perhatian. Selamat tahun baru hijrah 1440. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.